Barrajen iha kilómetru 5 autoestrada Suai Naksobu. Udan ho intensidade boot durante semana ida iha munisípiu Covalima fó impaktu ba komunidade nia hela fatin no fasilidade públiku seluk hanesan sentru saúde no mós estrada. Iha kilómetru 5 autoestrada Suai, barrajen ne'ebé harii iha estrada klaran Naksobu kuaze metru 400, aleinde ne'e fatuk no rai ne'ebé monu taka autoestrada. Administradór Munisípiu Covalima ba Rádiu Komunidade Cova Taroman Suai rekoñese problema autoestrada seidauk sai prioridade. Ohin ne'e ba autoestrada ita sei la halo atendimentu, maibé prinsipál ita atendimentu ba estrada ida ne'ebé ke movimentasaun ba povu nian hanesan iha Suai Baoro. Hodi kalan de'it mós ha'u hamutuk ho komandante PNTL munisípiu Covalima, ho elementu sira, i ho mós Ministru Obras Públikas, ami ko'a kedas estrada ne'e oinsá bele sai. Entaun horikalan ami ko'a estrada hosi ne'e tun ba iha tasi nian ami ko'a, depois ami pasang kedas manila, entaun bee horikalan mós sai kedas. Sin, horikalan ha'u ho ministru, ho komandante PNTL ami identifika ona katak kuandu bainhira udan ne'e tun, bee sempre akontese tama iha kanua laran, tanba iha fatin tolu ne'ebé ami identifika horikalan, ida maka estrada ida mai iha Suai Baoro nian tun ba kanua laran, ida fali maka iha bee hasan ida hosi Suai Baoro tama mai ne'e, ida fali maka horikalan ami ko'a tiha ona, ne'ebé bee ne'ebá ne'e sai. Maske nune'e, bainhira asiste programa Grande Entrevista iha estúdiu GMN TV, Ministru Obras Públikas promete iha tempu badak reabilitasaun ba autoestrada iha Suai hahú, tanba prosesu tender hahú daudauk ona. Ida-ne'e Konsellu de Ministrus aprova tiha ona orsamentu por volta de 8 milhões para atu halo reabilitasaun ba estrada ne'ebé ke estragu iha Jalan Tol Suai ne'e. Ne'ebé agora kestaun de prosesu aprovizionamentu, tender para atu buka hetan kompañia para atu halo hadi'a. Ne'e depende ba prosesu tender. Yang importante maka projetu ida-ne'e Konsellu de Ministrus aprova tiha ona, lideransa husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Jenerál Taur Matan Ruak. Agora ita hein hela prosesu konkursu ne'e, kuandu iha hetan ona, sira bele bá ona. Ya, sempre tiha ne'e. Tanba agora tama ona tender. Ne'ebé uitoan tan para se ita hetan kompañia ne'ebé maka atu bá halo reabilitasaun, sira bá daudauk. Osan iha ona, projetu iha ona, agora hein tama tender uitoan. Tinan rua ona autoestrada iha área suku Labarai, postu administrativu Suai, la hetan reabilitasaun, hafoin akontese rai-halai kuaze metru 20.